District ya Lyantonde umashuma gayo ntacwekanisa mwe nguto nyegendwa okorga burenje bwizoba bwa Uganda okuza Kampala. Indijo mihanda kukira muri Lyantonde harimo gwa Kochi, Rwengo, Sembabure na Nyabushozi. Konketse bikona kakwate ka kaburo muri Lyantonde neya. Kabula irene byafayo byayo. Abaganda abali babere Buganda bitwayitanga bakiwaji oba bali abakozi b'ebikolobero baddukanga okuva mu Buganda ne bajjeno ne basenga mu ssaza ly'e Kabula kubanga ensi eno yali ya nsozi nga bagibalanga ensi eri mu ddungu nga teriimu baki bantu nga bamanya abazzi b'emisango gye batera okukola ki okwewuguma. District eji erimu akashozi k'enyanga z'amabara gehunzire agagereka ino mu mishono etari ya burijo. Omucanga eki harimu amagomborora mukaaga na tawuni kansu 2 kandi ubwo hati bino umuhendo gw'abantu abarikweshumba mu mitwaro 14 benganda zitari zimwe na zimwe. Entalo z'eddiini bwe zabeererawo era kyayamba nnyo Kabula eno okuliibwa obwakabaka bwa Buganda era ebifuka essaza lino ery'e Kabula. Bwe lityo bwe lyajja era bw'osoma ekitabo kya Sapolo Kaggwa empisa z'Abaganda akulambulira obuvo n'obuddo obw'essaza lino. Essaza lino lirina ebyafaayo bingi ddala. Essaza lino nga bw'oliraba wano mu buwanvu panvu kubanga wali tusalagana ne ssaza ly'e Kochi ate wano tusalagana ne Buddu wano tusalagana Nankole ensalo ya Kabula Nankole wansi awo ng'agenda Kaguta Road bayitawo erinnya ettongole Muwugira. Ababina obutale bw'amatungo bukuru nka Kyemamba, Kyenshama, Kashagamana na Bigoye obwakubire n'obushagike entaasya y'ebyanga konka batuura nibeetombwita ngu entunguuke kiremere. Twabiriisa ente entulya ez'embi enungi eza Kampala kandi embi eitukurya naye bagituseera ekyo nakyo kitumba kizoweereza omu kicweka. Mwenu twabataka turimo twamagirirwe twine akatare kakabura toilet nikaruga mu sente zikurebera district yoona konka ekintu ky'obusaasi erese inspector ayizire omu katare ngu nakyondeza eby'obuyonjo tutiine naho kushesha tutiine naho kukyama nobaasa otakukyondeza eby'obuyonjo omuntu atiine toilet. Kariro Town Council n'emwe Town Council zinsya ezatandikirweho emyaka nk'etaano ehingwire konka hiina hiturigire nahi twahika konka harimu ebitushobere nkaki Town Council yitu kuya yatandika twine challenge y'enguuto titwakafunaga sente z'enguuto kandi enguuto nicyo kimwe aha bintu ebikukizayo kubustinga obuheereza omu bantu akuba ensi yitu n'ey'abahingi n'abariisa konka ebihingwa byaitu na n'eby'oburiisa bwaitu twatafunire enguuto nungi z'okubitambuza nituba nitucumbagira. Erizooba Lyantonde nitwetaga municipality okugira ngu twafuna enkulaakulana mu tawuni yitu konka tulina okutukwasa kufuna municipality etawuni yoona eyijwire kasasiro. Tulina okutukwasa kufuna municipality etawuni abantu nibeyongera kucendeera aha bwibura mirimo. Tulina okutukwasa kufuna municipality tutiine factory n'emwe omu tawuni. Ebyobutegeki obwegyese n'amagara byo biri bito mu district egi. Okusaba gavumenti naddala ku nsonga z'obugaye y'ebyobulamu ate yongera okuba nti esobola okutwongera yadde ku ddagala ng'esitula eddwaliro lyaffe okuliteeka ku mutendera gwa LSS Center 4. Obwegyesa bw'ekicweka eki abaana bakatombekera isomero lya St. John's n'obumanyi konka ab'okugira ngu abantu b'ekicweka eki abakukira obwingi nibarigiramu n'ahansi waza kutwara ekiranka kamera ukareba abatsigazi abari yakyaro tebakugenda munonga ahujja ngo abasomera ga primary nibaza kurwa mu primary bagabo baruhire. Omu district egi taba mugera gwona kandi ibura ly'amaizi nicyo kizibu ekisingire kuteganisa abayo. Ensi eno erina ekizibu ky'ebbula ly'amazzi tekitandise kati wabula ensi ya bbula ly'amazzi. Gasha kwa Sandeke William.